Selamat jumpa kembali bersama Nompit. Ya, kali ini kita berada di Tambunan dan sekarang kita mengudara pada frekuensi 771 MHz pada ketinggian 4 pohon bambu di atas Buntu Sarira. Ya, dari Buntu Sarira kita memantau keadaan di Tumbang Datu, Tambunan dan sekitarnya. Balik. Itu Boyan, ya? Ya. Ya. Bisa. Oke, baik ya. Jadi di sini kita pantau di bawah ini adalah Tumbang Datu. Ya, hamparan sawah menghiasi kampung halaman, dan kita juga memantau longa-longa yang dikenal dengan Tondok Seribu Longa. Oke, baik. Ya, dan di sana ada Kampung Tambunan. Jadi kita berangkat dari Gunung Sarira yang dikenal dengan Parimata atau Kera. Jadi Bukit Kera, Bukit Parimata. Nah, yang di depan kita ini adalah perkampungan di Bamba Tambunan, di Bubun Lombok, yang akan juga mengadakan upacara adat pemakaman minggu depan. Ya. Inilah Bamba Tambunan. Kemudian kita menyeberang ke sana, ke acara pesta pemakaman di Mangape Pasang. Ya, kita sudah sampai di sini. Ya, baiklah, kita menuju ke acara To Ma'badong. Kita akan menyaksikan kelanjutan dari To Ma'badong. Jadi jangan ke mana-mana, keluarga-keluarga yang mantau dari jauh, segera ambil HP-nya, ya, dan di-share-share supaya keluarga-keluarga yang lain boleh juga menonton lewat share-share keluarga. Oke, baik, terus semangat, lanjut. Iyo, la kikua tabe' to manda' malepong mapindan, manda' situru' lima situru' tampo batingna. To bintin tiban kolola, sibikin lemo-lemo sipangalolan mariona. Belanna ko la sisondang batingki, sitetena inde salu rara salu jona pa'gantiananna. Tu la kipamasiang sambu' rokko te bombong kalua'na, tarampang masangka' rokko te pangalisuan rara'na tandung kalonaran. Iamotu sangsiturusanna Papa Roy Makassar. Sangsiturusanna Papa Roy Makassar, rampo dua rara makamban, kelombaran dikata sitiadari botto ma'kangkean suru', na untataru' katongkonan untama rantang nomoro 1. Sangsiturusanna Darman sola adinna, Jakarta, rampo dua rara makamban, kelombaran dikata sitiadera, la untataru' katongkonanna inde Banua Mabate ma'tulantang nomoro 1. Sangsiturusanna Yosep Sampealang, Mamuju, rampo mempatu lako bati' Ma'lili, la umpataru' katongkonanna mentama lantang nomoro 7 sae lako 11. Sangsiturusanna Ne' Taleng Karuaya, rampo ula rara makamban umpolambanan buku tang sipeaderan, la umpataru' katongkonanna inde Banua Tomate sola lantang nomoro 1. Sangsiturusanna Ati Patuntingan Mangape, rampo ula rara makamban umpolambanan buku tang sipeaderan tu'tun ma'kangkean suru', la umpataru' katongkonanna inde Banua Tomate sitaru' lantang nomoro 1. Sangsiturusanna Papa Roy Makassar, umpatu Papa Reski, la umpataru' katongkonanna mentama lantang 28 sae lako 30. Sangsiturusanna Nene' Japri, matu Nene' Rian, Pa'kambuan, rampo ula rara makamban umpolambanan buku tang sipeaderan tu'tun ma'kangkean suru', la umpataru' katongkonanna mentama lantang nomoro 1. Sangsiturusanna Ne' Johan Tambunan, rampo ula rara makamban umpolambanan buku tang sipeaderan tu'tun ma'kangkean suru', la umpataru' katongkonanna mentama lantang nomoro 1 sola inde Banua Tomate. Sangsiturusanna Ne' Ito Maleno, rampo ula rara makamban umpolambanan buku tang sipeaderan tu'tun ma'kangkean suru', la umpataru' katongkonanna inde Banua Tomate. Sangsiturusanna anak Ne' Bunde, Saruran, rampo ula rara makamban umpolambanan buku tang sipeaderan, la umpataru' katongkonanna inde Banua Tomate. Sangsiturusanna To Mangura Limbong, To Buangin Tambunan, rampo ula rara makamban umpolambanan buku tang sipeaderan tu'tun ma'kangkean suru', la umpataru' katongkonanna inde Banua Tomate. Sangsiturusanna Ne' Kirana Limbong, rampo mempatu lako Nene' Winda, la umpataru' katongkonanna mentama lantang nomoro 23 sae lako 27. Sangsiturusanna Bati' Ne' Limbong Mangape, Bati' Ne' Limbong Mangape, rampo mempatu lako Papa Reski, la umpataru' katongkonanna dio inanna Papa Reski. Sangsiturusanna keluarga Pak Mutu Lampio. Keluarga Pak Mutu Lampio, mempatu lako Tobalu, la umpataru' katongkonanna mentama lantang nomoro 47 sae lako 53. Sangsiturusanna Ma' Wiren Makassar, rampo mempatu lako Nene' Pindang, la umpataru' katongkonanna mentama lantang nomoro 41 sae lako 46. Sangsiturusanna Bati' Ne' Limbong Mangape, rampo ula rara makamban umpolambanan buku tang sipeaderan tu'tun ma'kangkean suru', la umpataru' katongkonanna inde Banua Tomate. Sangsiturusanna Benyamin Bunde, Mamuju, rampo mempatu lako Pong Reski, la umpataru' katongkonanna mentama lantang nomoro 23 sae lako 30. Sangsiturusanna Ne' Dirli, Balik Tummadatu, mempatu lako Tobalu, la umpataru' katongkonanna mentama lantang nomoro 47 sae lako 53. Sangsiturusanna Yusri sola adinna, Nabire, sangsiturusanna Mama Epping, Boki, sangsiturusanna Ene Kalebo, sangsiturusanna Ne' Jordi, Lempo. Mintu'na to mempatu lako to Badong la umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 47 sae lako 53. Sitarru'na, sangsiturusanna Ma'ika Rantepao, sangsiturusanna Pong Tiwi Bolu. Mintu'na to mempatu lako to Badong la umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 47 sae lako 53. Sitarru'na, Ne' Ika Tanete mempatu lako to Balu, Papa Anjas Nabire mempatu lako to Balu, la umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 47 sae lako 53. Halo, Peter. Sitarru'na, rombonganna Papa Rizky Mamuju, rombonganna Lama Sambara Mamuju, rombonganna Mama Poni Mamuju, rombonganna Pong Anne Mamuju, rombonganna Papa Grace Mamuju, rombonganna Papa Naldi Mamuju, rombonganna Pong Lela Mamuju, rombonganna Melona Makassar, rombonganna Pong Santika Mamuju, rombonganna Pong Bulan Mamuju, mintu'na to mempatu lako Pong Wandi, la umpatarru' katongkonanna mentama inanna Pong Wandi. Sehat-sehat. Sitarru'na. Oke, baik. Rombonganna Ibu Tumba Rano mempatu lako Tanta Elis, la umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 17 sae lako 10. Iyo, iyamo sangrara'ta, pa'gantanan makaraeng takipamasiang rokko te bamba to rammang. Apa kikua denpi mani tu natengkai kalo' randan dipudukki, narande sumalang tongka' randan dililaki, kikua tangkitungkanan pakana nene'namo kipaundina ampona, ma'tu anakna kipadolona ambe'na, kikua tangkianggae tangkitungkanan. Belanna kita torro tolino, bati' to maliluki. Na kikua ko susimoto, belanna ambai mata'ka to lamban piki, boyo tunnorong piki massola nasang. Apa belanna tontong pamakambang marampuan te mai salu rara salu ruko yong babangan katongkonan, na kikua ta tiberu marampa'mo lako tu inan dipopatuangki, talangngan umpasumpu dulu dari kalau umpaluku langngan pendonangan, tu diona katongkonanta massola nasang. Ya. Oke, Nek Lembang. Oke, selamat pagi. Saya sama Pak Hakim. Pak Hakim. Iya, dari mana ya? Iya. Namun kan ada. Salah ternyata. Iya. Tabe' lako kita sola nasang. Belanna puramo dioki te mai alang pada den tu tulanno ko dolo, apalagi te mai alang atau pareni uarkala mai raulangan. Hello everybody, good morning. Alang asena. Ya. Dari mana? Dari mana? Where do you come from? Rusia. Rusia, Russia, Russia. Apalagi lako guide. Itu. Local. Ah, local. Yeah, local. Local people. Ya. Ya tu rombongan la ma'pentallu dako, terus dia mau dia tu rombongan ma'penduan. Iya, iatu salu rara salu buku tu la umpasakka kalena la mentama te inang karampoan. Tu marassan pa diong babang katongkonan, iamotu rombonganna Papa Clement Mamuju, rombonganna Pong Arno Palabatu, rombonganna anak Nek Komba Surakan, rombonganna Papa Adin Pakelo Leatung, rombonganna Papa Adin Pakelo Leatung, rombonganna Tisia sola adinna Mamuju, rombonganna Papa Tisia Mamuju, rombonganna Ma'eta Makassar, rombonganna Nek Kandar Tondon, rombonganna Lia Tondon, rombonganna Papa Tapi Sandabili, rombonganna anak Nek Serli Randang Batu, rombonganna Papa Awi Bolu, rombonganna Papa Riel Batan, rombonganna Ne' Wandi Wolokan, rombonganna Ne' Datu Bukit, rombonganna Ne' Tanto Bone, rombonganna Dinas Kesehatan Rantepao, rombonganna Bapak Lindra Rinding Kila, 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 rombonganna Ne' Gori Kole, rombonganna Nenek Aini Karuaya, rombonganna Nenek Aini Karuaya. Jadi iamoto tu salu rara salu buku tu la torro pasakka kalena la mentama te inan karampoan. Yes, good, good. Like, like, jangan kirim bintang banyak-banyak ya. Kirim bintang banyak-banyak ya. Oke, baik. Kirim bintangnya banyak-banyak, para penonton-penonton. Mantap. Apa ikan deh, guys? Weh, tae' raka tu tuak? Tuak. Tuak apa? Apa tuak? Oke, baik. Oh, bakinta te, Tante. Luar biasa. Ya, keluarga umbara ni te mai? Dari Batualu. Oke. Orbat, Orbat, orang Batualu. Mantap. Mantap. Mangka raka minum kopi? Mangka. Sudah. Oke, betul. Oke, baik. Pantas. Oke. Hang raka itu tu penonton te. Maaf guys, hang lagi komennya ini. Tidak ada komen muncul di layar. Jadi, nah. Wah, mantap Su Gigi ne. Iya. Wah, bos, bos Su Gigi. Marasa raka Su Gigi? Marasa. Mandaraka marasa tole? Su Gigi sia mai marasa. Oh, marasa Su Gigi ne tole le. Untuk kami to ma' Su Gigi. Iya. Nanda lah. Pangampangan mau masih. Ya, pangampangan. Tak ada ma' Su Gigi tindo. Umba raka to Ne' Patir to? Umba Ne' Patir, oh. Umba bira. Oh, iya ne, ah. Ne' Patir, oh, mamponon na. Tiro ri ne. Oh. Tiro ri ne. Oh, mau padunduan ora aku. Oh, berarti na pureko mito. Iyo. Misa selamat malam padunduan. Diporaiko muto, oh. Makarattakko muto, kisus to, oh. Aku kapan? Oh, namu iya mapangki, makarattak duka iya. Halo, how are you? I'm fine, thank you. Okay, thank you. Yeah, I'm good. Ya, ada rombongan baru akan masuk. Jadi kita standby dulu, guys. Ya. Oke. Halo, bagaimana kareba? Kareba melo. Kareba melo le, iya. Baraka na kuatu, kukalette bang, kotomu bitti na. Sekka ke, sanga bae kuka. Oh, nana kan titi ATM kan tu kana. Bara. Ya, to lo, to mau sipa kartu riso. To bayu anu. Karena buka ipi lepok ide foto. Mana buka turis. Anak-anak kaki to. Iya, masa mau kayak itu kau. Oh. Karena buka ATM lepok inde. Iya, iya. Oh. Oh, anak-anak. Sipabule, iyo, apa duka to, Ris? Iyo, kalau kamu kai, iyo, to, iyo, isang So Yansen. Oh, na pa'bungaan to. Halo, bro. Hoi, halo. Oke, baik. Hello, good morning. Ada narang kepang. Waduh, drone Pak Dot, guys. Maaf ya, Om Pit mau drone dulu, ah. Iya. Ya, oke.